Institutu Nasionál Farmásia Produtu no Médiku simu ona lista kuantifikasaun ai-moruk tinan 2026 nian, husi Diresaun Nasionál Farmásia Produtu no Medikamentu. Institutu Nasionál Farmásia Produtu no Médiku, ka INFPM, simu ona lista kuantifikasaun ba akizisaun ai-moruk tinan 2026 nian, husi Diresaun Nasionál Farmásia Produtu no Medikamentu, nune'e bele submete ba prosesu aprovizionamentu. Diretór Kompras INFPM, Sérgio Belo hatete, lista kuantifikasaun ba prosesu akizisaun ai-moruk tinan 2026 nian, daudaun INFPM simu ona lista ai-moruk husi Diresaun Nasionál Farmásia Produtu no Medikamentu, maibé ekipa sei ajusta ba sistema hafoin halo aprovizionamentu. Kuandu nia ita hatama tiha ita-nia planu ne'ebá, planu kuaze ami iha kompletu, só tenke hatama ba sistema laran, foin bele ita avansa ba iha be ita-nia akizisaun. Ninia be esensiál ne'e 183 item, vitál ne'e 113 item, non esensiál ne'e 61 item, NAPS ne'e 15 item, depois be hemodiálise nian ne'e três item, hemodiálise ba gambro nian ne'e 13 item, oftalmolojia ne'e 13 item, depois be medikamentus referál, mas ba pasiente ne'ebé foin daudaun dehan be ba konsulta tiha liur, mai fila fali para ita ne'e ka kuaze por volta de 23 item, specialist item. Tanba ida-ne'e foin daudaun implika maka'as ba ita-nia be orsamentu, tanba sira kompras ba ida-ne'e mak tebes maka'as. Ita prepara tiha hotu kuandu sira ne'e ita avansa ba be sira ne'e. Tanba nia mai ona ne'e ke hakarak lakohi ita tenke avansa ona. La iha tan be dalan sira perseda. Ya, fulan ne'e. Tanba ita hatama ba iha sistema GRP, ita kuandu hatama ba sistema GRP, sasán sira tanba ita-nia, tanba iha sistema GRP ne'e, mas iha buat tolu ne'e ita presiza halo. Lista kuantifikasaun ne'ebé antes ne'e prepara husi DNFPM hamutuk item 400 resin, no husi númeru ne'e item esensiál balun sei iha redusaun, tanba ai-moruk balun iha fábrika la iha ona. Enkuantu Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 ne'ebé Ministériu Saúde aloka ba INFPM hamutuk millaun 14, husi orsamentu ne'e INFPM aloka millaun 1.5 ba kategoria transferénsia públika, rihun 650 aloka ba selu taxa, no millaun 11.8 ba kompra medikamentu. Dilma Suzeti, GMN.